Netum dak Nilip angkang kadokave netum keduk kelak chek pen loksi netum ke ladak Chokihola ahavar along ke kaching kereng-ilo. Lapen school padun punon, lo pacharli punon, methang kadokave aphanta labangso chek pen lasi netum ke reng-ibomlo. Tangte non ke council pen labangso a-tax netum pinangji pulo tangte netum ke kosonsi ladak netum Nilip ahavar along netum kosonsi akaprek akam mate avarsai kedolang ma ne lake netum avelo. Athe non ke sangti lapen thengpi thengphrang anta kave apor non ke chek isonve si netum ke kachokha. Lapusi netum aphan ke labangso a-tender abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir penta labangso aphuthak ke netum aphan nang withdraw pinangji, atheke non labangso nang withdraw pipe pulo tangte netum ke Karbi Anglong angkang atum ta netum ke chesong nangkokpo. Atheke netum ke la-an avelo. Non netum aphan labangso a-tender pen ajok netum aphan ipum pen sa kep en pulo tangte netum ke Karbi arat ke keduklo pusi netum ke pini netum media hoi angno sitame netum lamthe paklanglo. Atheke netum labangso achek pen ajoksi netum kereng-i athe pusi netum ke nanglitum Autonomous Council ahin aphan sitame pachinilo. Atheke nelitum kadokave ta netum lun dokrai, osomar lo pacharli pen ajok lun dokrai. Lapusi labangso lun aphan lapen la kadokave aphan sitame netum labangso chek pen ajoksi netum ke ningje the. Non abang ke netum council pen tax kipidet ajok netum labangso tax ke chi-withdraw vek nangji pusi netum choningri pen pachinilo. Atheke netum labangso chi-withdraw dre pulo tangte netum suluk sudak dokok pulote council asor si adai che nangji pusi pachinilo. Athe netum ladak netum aphan tender ikur atum, ladak juntu tender ikur atum netum sodak pen sitame netum ke chesong nangkokpo. La che kachotiki ana atum aphan sitame netum chingvai pensi pini labangso alam amei netum pithiklo. Lapusi netum labangso tender abang ke chitum chedon thekthe, netum rat che kachotiki lapen che kabiha kachoklem atum ta netum labangso tender aphuthak ke chedon thekthe pusi netum pini media athengno sitame netum lamthe paklanglo. Atheke netum labangso a-tender pen ajok netum non ipum mesa kep labangso tax pinangji pulo tangte netum ke, netum aphan ke ipithi at asonlo. Atheke netum aphan kedamtang pen ta netum ha Chennai, Andhra Pradesh lapen Bihar lapen alongsi labangso chek pikloji pulo. Ladak ke netum kedamtang pen netum piklo damlo. Ladak ke netum pega hum ni hum thom netum kepiklo dam seta labangso adim along ke chek seta